ver, el sexo está muy bien, pero en silencio. Este es el mensaje que reza el cartel, ahí lo están viendo, que un vecino de una comunidad de propietarios de Alicante ha colgado en su edificio. Está harto de que no le dejen dormir. Y atención, porque los aludidos han respondido. Todo comienza con un revelador cartel. El sexo está muy bien, pero en silencio. Respeto para los vecinos que despertáis y no dejáis dormir. Si buscáis por internet, está prohibido. Vivís en comunidad. Gracias, vecinos que quieren dormir. Pero claro, cuando señalas, prepárate para la respuesta. Estimado vecino insatisfecho, ruego se identificara para así que me pudiera comunicar en qué horarios, días y con qué decibelios le viene a usted bien que me pueda acostar con mi pareja en mi casa. La respuesta, digna de enmarcar, ha sido calificada por algunos como obra de arte contemporáneo. Un cordial saludo y mucho ánimo y disculpas. No tenía entendido ni había leído en la ley donde se especifica que no se pueden mantener relaciones sexuales en una propiedad privada.